Hello everyone, welcome back again. The lesson of the script. You are going to study the new lesson. The keyword or the topic of this video. You are going to study anger. Anger. ความใจให้ ความใจให้ Angry. Angry. ใจให้ใจให้ irritated irritated เฮ็ดให้ใจให้กวนประสาทเฮ็ดให้ใจให้กวนประสาท furious furious ใจให้เป็นฟืนเป็นไฟโมโหใจให้เป็นฟืนเป็นไฟโมโห outraged outraged ใจให้หลายใจให้หลาย livid livid ใจให้ใจให้ mad mad ใจให้ใจให้ enraged enraged ใจให้หลายใจให้หลาย raging raging ใจให้หลายใจให้หลาย infuriated infuriated ใจให้หลายใจให้หลาย wrathful wrathful ใจให้หลายใจให้หลาย This video this lesson break here. See you the next video the next lesson. Many thanks.